Sa carrière de cinéaste dans le cadre de la Fédération tunisienne du cinéma amateur. Il a fait notamment le fameux Cuirassé Abdelkrim dans ce cadre. Ensuite, il a fait pas mal de courts-métrages dans un cadre professionnel, dont notamment صباح الخير qu'il a co-réalisé avec Leila Bouzid, avec laquelle il a coécrit aussi Cherche. Et merci à vous d'être si nombreux. Bon, ما نطولش في présentation, il y aura un débat en bas, مرحبا بكم. On fait des films tunisiens qui rapprochent le nord et le sud de la Méditerranée, qui traitent de sujets, de regarder la Tunisie à travers la Méditerranée et non pas à travers les stéréotypes qu'on a l'habitude de voir. Et c'est vrai que les personnages sont très proches et voilà. La première idée, ça a été de raconter l'histoire de Foued. J'étais inspiré par le jeune Tunisien dans une usine en Tunisie et il part clandestinement en France. Et après, pendant l'écriture, je me suis retrouvé à raconter quelque chose que je me suis dit, voilà, l'émigré encore qui arrive, comment on peut faire. En plus, il y a l'installation de l'usine en Tunisie. Et voilà, avec le travail et l'écriture, je suis arrivé avec Laïla aussi à se dire, ce sera bien si on commence, si on suit l'usine en fait. هي صارت une mise en parallèle بين شنو صار في فرنسا وشنو صار في تونس. فما حاجة قاعدة ناقصة، نحس ناقصة en tout cas عندي معناها. تقريبا les personnages فرانسيس كلهم ont évolué، تبناو مليح، تخدموا مليح، السيناريو المشيرة الفرنساوية تخدم مليح، المشيرة الهوني لا. أنا امرأة كبيرة مريضة elle est là. كريمة ظهرت لي pareil، معناها قربت الفؤاد، نحات المكياج، ولات plus, ça s'est passé trop vite في الفيلم، ولات plus simple، بعد رجعت بعدت عليه، ومن بعد معناها je trouve aussi كريمة c'est un personnage complexe. Chiheb, pour moi, c'est quelqu'un, c'est un personnage qui n'a pas évolué depuis des années. معناها عبد فاهم الدنيا. كي تفرجت ال court métrage من الاول وبعد معناتها حبيت نعدي message اللي متبدل شيء من 2009 حتى شي 2018 ولا فما معناتها نفس les personnages ونفس هكا القاعده ونفس. لا، juste نقول اللي اكثر اللي حابين نشوفوا l'évolution تاع تونس ولا حابين نشوفوا l'évolution تاع وليد، معناتها entre ال période اللي كنا في des courts métrages توا son premier long. والحاجه اللي تبدلت يظهر لي ما بيناتهم القهوه اللي اسمها قهوه الثوره، ما عادش قهوه القهوه. Les plans نتاع القهوه، البركه هذيك، l'asthénie هذيك، فما حتى énergie باركين وكل شيء، ياسر contraste مع اللي موجود من الشيره الاخرى. من الشيره الاخرى خدامه تعارك وتفارع، حتى الطفل الصغير اللي كان بارك une fois عطيته حكايه ولا شيء كذا وشقلب الدنيا. انا حبيت بالعكس نزيد نحللها من l'un des intentions تاع الفيلم اللي شكون هما، c'est quoi ce هما، est-ce que العباد والا le système ولا l'état ولا راس المال ولا مع التحليل هذاك الكل. من بعد بالحق فؤاد نهار اللي حب طفله ولقى خدمه ريناه طاير تيران على الماكينه، je vois pas où معناها الضمط، وين الضمط. فؤاد يقوم 5 نتاع الصباح يجري على ال train malgré صحابه ils sont différents، يقلقوا فيه ما تمشيش تخدم. ومن بعد les conditions ils sont pas les mêmes. يمكن نجم تحس هذه في الفيلم، اما ça n'était pas vraiment, pas du tout, alors là, pas du tout mon regard sur cette jeunesse. بالنسبه لي انا ال jeunesse هذه حتى l'épanouissement فماش، معناها نشوفوه طفل صغير فرنساوي كي مشى يبيع طرف حوت، مشى للبواطه خرج مع طفله وباس وعمل جو ودرا شنو. نشوفوا الحوات التونسي معناها دخل déjà ال cabaret لازم يشتغل شهريه باش يعمل سهريه واحده. C'est sacré حاجه معناتها la religion, c'est cette façon-là اللي عجبتني برشا. حبيت نسالك معناتها est-ce que c'était معناتها c'est une volonté، معناتها c'était fait معناتها exprès؟ وحبيت زاد نسال donc على votre vision معناتها على la religion. Laïla m'a proposé الذبانة، معناها l'idée de base ça a été يقعد ويحكي شكون المسؤول على الذبانة اللي في وسط الكيس كيما شفناه. من بعد انا تذكرت حكايه جاتني من الصغر بتاعي، معناها نتذكر فما حكايه مع جناح الذبان تتنحى، ها قلت حكايه كيما هكا absurde ما تكون جايه كان من ال religion normalement. مشيت نثبت في صحيح مسلم البخاري اللي هو موجود على فما version numérisée في وزارة المعارف نتاع العربية السعودية. Donc لقيت حديث الذبابة بالحق، le truc il existe، ما جبناهاش، ما جبتش من الراس. Provoqué d'une façon معناتها très intelligente معناتها. Je suis d'accord parce que je pense que ces sujets-là, pour pousser les gens, dans un sujet comme ça, sans qu'ils tombent dans la violence, parce que ça reste quand même, c'est un truc très sensible et pour des gens, c'est vraiment sacré. Donc voilà, essayer de trouver la formule pour que ça soit subtil et pas dans la provocation, et du coup c'est efficace. J'espère que c'est efficace.